Saluton. Cae bonvenon alla nova episodio. Hodiaŭ estas nekutima episodio, ĉar mi komencas rekte per la Zamenhofa medito. Kial? Ĉar hieraŭ mi eksciis ke forpasis unu el la kara mia amiko. Kai estis tre malfacile fin pretigi la hieraŭan epizodon. Bonŝance mi jam filmis preskaŭ ĉion antaŭ ekscii la tristan novaĵon. Do hodiaŭ estas rekte bezonata la Zamenhofa medito. Do mi electis la lastain vortoi de Zamenhof 1917 pagio 350 estas vortoi pri la fino, sed ĉu fino estas la fino? Ni vidu. Mia patrino estis religia credantino, mia patro ateisto. En mia infanezzo mi credis je Dio, cae je sen mortezzo del animo, en tiu formo, en quiu instruas mia dinaskigia religio. Mi ne memoras tute precise en quiu iaro de mia vivo mi perdis la religian credon, sed mi memoras che la plei altan gradon de mia ne credado mi attingis circa la agio de decquin, decses iaroi. Tio estis ancao la plei turmenta tempo de mia vivo. La tuta vivo perdis en miai oculoi cian senson, cae valoron. Con malestimo mi rigardis min mem, cae la aliain homoin. Vidanten mi, cae en ili, nur sen sensan pezzon da viando, quiu creigis. Oi ne scias pro quio, cae oi ne scias por quio, quiu travivas en la eternezzo, mal pli ol plei malgrandan secundetum, baldau for putros por ciam, cae dum ciui venontai senfinai milionoi cae miliardoi de iaroi gi iam eniam plu reaperos. Por quio mi vivas? Por quio mi lernas? Por quio mi laboras? Por quio mi amas? Char estas ia tiel sensenza, sen valora, tiel ridinda. Mi exsentis che eble morto ne estas malapero, che existas iai legioi en la naturo, che io min gardas al alta cielo. La demando de Zamenhof esis la demando quion mi metis antaŭ miaj oculoj fermitai nocte dum la dormo, cae mi vecigis frue ci matene. Ciu mi havas respondon? Ne. Ne esperu che mi povas respondi ci tiuin gravain demandoin pri la vivo che la morto. La morto danzas circa uni, non tempe. Nin in mascas. Por rin. Eviti. Sed fin fine, eniu, elni successos. Tamen.
Mia amico. ¿Estás conmigo? Lia vivo. Havis senson por mi. Ine conis unu la lian dum longa tempo, fakte, nur unu jaro kaj... Jes, unu jaron kaj ion. Iom pli ol unu jaro. Ŝajnas pli en mia memoro. Pli longa tempo. Sed vere, ne gravas. Gravas la kvalito de la vivo. Ĉu ni lasos spurojn de ni, belajn spurojn de ni en nia bela planedo, en la samspecianoj, tio estas la homoj, kiujn ni renkontas multfoje hazarde. Laŭ mi tio estas la demando. Kaj kaze ke ni opinias ke la respondo estas provizore jes, mi estas lasanta belajn spurojn en aliajn homojn kaj en nian planedon. Tio valoras la penon. Tial valoras la penon vivi, lerni, labori kaj ami. Nu ja, dankon pro via atento. Do, mi salutas vin nun, mi lasas vin recte alla musico de Paolo Giglione, cae poste mi fin salutos vin. Antauen sen fine. Cis morgau, cun la morgaua Zamenhofa medito.
Do jen mi denove. Antaŭ ol saluti vin, mi volas prezenti al vi ĉi tiun homon, kiu estas lingvokonsilanto. Oh, fakte estis lingvokonsilanto, li ne plu estas sur tiu universo ankaŭ. Por unu el la kolegino mia, Cecilio D, kiu ankaŭ ne plu estas en ĉi tiu universo. Ŝi ankaŭ forlasis ĉi tiun universon kelkajn monatojn antaŭe. Kaj ja, do. La morto dancas ĉirkaŭ mi, de almenaŭ ekde almenaŭ 2 jaroj. Sed mi ne timas. Ŝin, por mi la morto estas virino. Ĉiam estis. Nu ja. Do, malfacile, eh? Jes, mi scias. Do, karaj, morgaŭ estas alia tago. Do, nun mi iros promeni kaj ĝui la urbon kaj mi ĉesas labori. Mi nur muntos la epizodon kaj foriros. Do. Duon namasteon al vi ĉiuj kaj ĝis morgaŭ.